Dath hi bydraig ffonio fi fy mwy i'r penneth yr amsran yna yn hys. Oedd hi'n siarad Cymraeg, a yn nhw'n gweud bod gwasanaeth cael ei roi mewn lle ar cyfer gan bod dim un bydraig sy'n siarad Cymraeg yn syrdiad o'r hoff o drafod Rhys nawr gwybod y dyddiau er mwyn bod gwasanaeth yn Gymraeg, ond gwasanaeth nawr. Felly ddim chi'n bod positif o ran y pac cychwynnol ti'n fod llan mewn. Dyw hwnna ddim yn gael Cymraeg. Dwi'n gweithio beth, ond hyn yn cael ei ddwl amdano fe i am nhw'n edrych ar y darpariaeth a ddiflenni y pethau i sicrhau nid yn unig o popeth gael y Cymraeg, ond bod popeth Cymraeg yn y surgeon. So bod ni'n mynd y sefyllfa fel o'n ni gyda Geri Cynnar. Helo, mae Cynnar. Sa'n i'n trin o fedo, bod ti'n gofyn am ffurflen a bod ti'n cael lot o blank stairs a bod nhw'n sychir yn y tîm yn y cwna pwy'n rhaid.